Kumpiyansa ang administrasyon ng Eastern Samar State University kun ISO nga formal na nga magtitika nga nira Doctor of Medicine Program yana nga Hunyo. Sumalakan ISO Vice President for Academic Affairs Dr. Vicente Agdad Jr. ginhulat na lanira ang pinal nga pag-apruba o go signal tika nga technical panel nga nakatalaan bumisita yan ang Mayo 18. Una na nga nakapasaran ng Universidad Assessment and Commission on Higher Education pag-abot curriculum ng mga pasilidad. In the Doctor of Medicine, we're optimistic. We're hopeful, no, and optimistic. Okay, confident. Okay, that will be given with the go signal from the technical panel from headed by Dr. Joselito Villaruz, no, the president of the West Visayas State University. Gintaga naman doon ISO President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ang Kaandaman Universidad. Lakip na ang gintukod nga 3-story building nga eksklusibo para ang College of Medicine. Ginbot nga na nasabi nga building hin mga moderno nga kagamitan, hinlalakipan hin plastinated cadaver nga nagkakantidad hin 7.5 million pesos, high-end simulators ngan mga laboratorio nga CHED compliant. Target ang programa nga maginabot kayan pag-araman medisina, kundiin ginbabanabana nga maabot lahin 8,000 pesos ang tuition kada semestre. Ang una nga batch mga estudyante hinlalakipan mga scholars tika nga provincial government ngan tika nga kada lokal nga gobyernohan sinarangan Samar. Ginkilala gihapon ang pamunuanhan ISO handa ka nga suporta ni House Minority Leader og 4-piece party list representative Marcelino Nonoy Libanan, Congressman Christopher Sheen Gonzales, Governor Ralph Vincent Ivardoni ngang Congressman Jude Asidri, pati na adton mga mayor sa probinsya nga nagkaurusa para matuman ini nga hingyap. And of course, we're grateful to our leaders, no, Congressman Libanan, Congressman Gonzales, Governor Ivardone, okay, who've joined hands, okay, to make this dream a reality. Igin patapod naman ang pamunuan nga magiging mahagot aton ira admission process para masiguro nga ang best and the brightest lang nga mga estudyante ang makakapasok ang programa. Oras nga magtikang na ang operasyon ang Eastern Samar State University ang magiging ikatulong nga State University habugos nga rehiyon nga mag-uopreser hin kurso nga medisina. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.